Үтүө күнүнэн тиэргэн биэриини көрөөччүлэр! Тойбохойтон уруй-айхал буоллун! Бүгүн мин Пермяковтар дьиэ кэргэннэригэр ыалдьыттыы кэллим. Тамара Федотовна уонна Василий Васильевич дорооболоруҥ! Үтүө күннэн! Дьэ дьиэ тиэрин ырбыккытыгар улахан махтал! Манна дьэ тутуу арааһа баар эбит, сибэкки, үүнээйи арааһа баар, ону барытын бүгүн көрдөрүөххэ. Ото маннык анаан тиийэн кэлбиккитигэр эһиэхэ махтал. Аха. Бу соһуччу баҕайы маннык хайаабыккытыгар зуоннаан эппиккитигэр ото биһи үөрдүбүт эрэ. Онно туох диэхпитий? Чэ, барыахха, көрүөххэ. Бу киирдэ киирэ эт биһиги наһаа үчүгэй манна конструкцияны маннык арка курдугу көрөр эбиппит, һэ? Мин манныгы наһаа көрө иликпин. Куорат иҥин диэки. Бу хантан иэйии ылаҥҥыт киллэрбиккитий? Ото биһиги дьиэ кэргэн Сири дойдуну көрөрбүтүн, күлэйдирбитин сөбүлүүбүт. Ол курдук алта хас сыл ынараа өттүгэр Грознайга бара сылдьыбыппыт. Ол бара сырыттахпытына маннык площадь матери, площадь любви диэннэр бааллар этэ. Онно типа маннык, но только кинилэргэннэрэ шикарный улахан баҕайы этэ. Ол онно петуниялары үүннэрэллэр эбит этэ. Көстүүтэ наһаа үчүгэй этэ. Ону көрөн баран, отото биһиги маннык курдук гыммаппаҕайбытый, гыныһуохтаахпытый дии санааппыт уонна ол хаас тиийэн кэлэн баран хайыары хаас манна биир киһиэхэ үлэһэммит биһиэхэ маннык ааркаҥ уруоҥ туо диэммит. Аха уонна бэйэтин маннык эскизтээн уруһуйдаан биэрбиппит кинилэргиннэр манна аара улахатын этэ биһиэхэ бу кыччыгый уһайбаҕа маннык хэп буолуо диэммит бу оҥотторбуппут. Василий Васильевич, бу төһө дириҥҥэ турар? Бу туох атахтаа аллара. Онон наһааны дириҥҥэ хаспатахпыт. Атаҕын били кырата хаһан бараммыт аны көмпүппүт. Турар дии алта бэһис сыла буолла. Бэһис алты сыла буолла. Хамсаабат. Хамсаабат. Таман тардыылаһар оҕолор да хуохтар. Хиэннэрэ мээнэ тыыппаттар, тардыспаттар үлүһүн турар этэ. Өссө били маннык гирляндалыах хэпэбитти. Оннук, аха, оннук кыныахпытын баарбыппыт, ол гынан баран бу беседкабыт гирлянда. Ичэ баран көрүөххэ, тутуубутун. Ото бу килэрбитин биһиги наһаа эт олордобут. Холбура бу били туохтара бүттэ да диэ хаһын. Уже күһүн буолла, инньэ гынан ибэккилэрэ. Мин баллаанан балларым маай бүтэһигиттэн таһаттыыбын. Уже маай бүтэһигэр хибэккилээбит хибэкки биһиги уһайбабытын толорор. Наһаа үчүгэй устуомалар бааллар эбит дии. Э стомалар буолла декабрьга олордобун. Хэп инньэ гыннахпынан бэс ыйын оттотугар уже мин стомаларым хибэккилииллэр. Аха. Катарантус, да? Аха, катарантус баар, анютные глазки турар. Рассада бөҕөтүн оччо олордоҕун? Рассада бөҕөтүн олордобун. Аха. Хебилгин аҕайа бу күһүн тохтуу түһэбин, онтон уже декаптан мин буорубу кыйан киирэн барабын. Ахтаҕын дии. Ахтабын, буорубу кыйарбын. Теплица Аха, хаһан оттон киирэн барааты теплицаны? Марта эйин бүтэһигин дигиттэн быһа Марта тотта. Бу улахан теплица диye. Теплай диэн ити. Иэн ити буолары бу? 34 квадратный метр иэннээх. Рассадаҕыт бары тонна бары. Рассадабытын манна. Бастаан дьиэҕэ үүннэрэбит. Февраль кегин туохтуубун. Уже помидордарбын үүннэрэн киирэн барабын. Эппитин курдук декабрьга эстомалар үүнэллэр. Дьоһонтон уже хаҕалааммын февральтан туохпун помидордарбын. Киирэн көрөбүт да. Киирэн көрөххө. Уонна бу наһаа үчүгдүк токкуйдаабыт эбиккиттибит да бу маннык Оттон бу Атаһыдьарга дуомдей диэмик бу трассаны турарга биккирийэ соҥорбута. Аха, бэйэҥ оҥорбут. Аа, бэйэм оҥорбутум. Аха. Ол били маннык Кыраһыабай баатык көрдөрөр. Сэппан бараппыт. Уонна манна туох били театральный зона курдук ти. Ото урут били оҕолор оонньуур эрдэх кыра эрдэхтэринэ манна оонньууллар этэ. Аха. Сиэннэр. Бэйэбит икки кыыстаахпыт. Аха. Биир, биир кыыспыт куоракка олорор, биир кыыспыт Хунтаарга олорор, алта сиэннээхпит. Аха. Инньэ гынан оҕолор хубунна били. Бу бадрааннаах иҥ буолар буоллаҕа дии. Үөрэх дьыла бүттэ да кэлэллэр, уже сезоннара хабыллан барбыттара. Быйыл сайын кэлэн бараннар балтараа ый сылдьыбыттара. Ону пятый трудовой семестр диэн ааттыыбыт. Бу бу көрөөһүнэ барта кинилэр уу кутааһына, уу таһааһына кинилэр үлэлэр. Көмө дьоннор. Көмө дьоннор. Ол кыраларыттан били маннык киилэлээх биэдэрэннэн. Дьарыктаах курдук буолаллар. Таах дьыбаттар баһайын ыстата. Ол иһин біз кинилэргэ да таһаараары этэ. Ону маны гына сатыыбыт. Ээ, теплица киирэн көрүөххэ. Теплицэр олус диэн улахан, рассада барыта манна хаас тахсар буолуохтаах да, Тамара Федотовна. Хаас манна рассада. Киһи кыайан ааспат. Икки өттүнэн маннык эмиэ эбии туох туруорабыт, мас туруорабыт уонна. Бу холобура уже миэнэ баллаҕанан бес бес ыйын хаҥатыттан уже кытардан тиийэн киирэн барабын. Помидорбун. Бу бу баллаҕанан араас сортары. Бу бабушкин поцелуй диэн үүннэрэбин, Линтаны үүннэрэбин. Бу баткаат турар, маннык улахан баҕайы астаах кини. Улахан. Хойуу баҕайы. Бу Линда турар. Бу, бу Линдалар. Бу боллаан бут фут диэн былырыын кимиэхэ Казахстаҥҥа бара сылдьыбыппыт. Ол бара сылдьан сиэмэлэрин ылаттаабыппыт, улахатын сиэмэлэри. Бу тропиканка турар. Бу желтай. Аха. Хэтинник ваше благородие баар. Эрээри сөбүлээбэтим ваше благородие диэни. Аха. Ата черилери көрбөтүм де. Чери хаһан эрэ үүннэрбитим ой наһаа дьиикэйдик үүнэр. Ол иһин тохтоппут. Тохтоппутуҥ дии. Тохтоппут. Ээ. Бу баллаанан голландскай пикалина диэн сорт. Мин боло бу икки сыһааһыным. Бастакын боллаҕынан биһиги апрель бүтэһигэр хийбит. Уонна майтан уже атыыга барар. Ат үчүгэй. Хобу алтыайах бэһиэх эрэ огурсууну. Онтон уже били аһылыктара аҕайан киирэн барбытын кэннэ мин иккистээн олордобун. Бу мантыкам халлаан хайдах турук хайдах кэлэриттэн. Оттон биэрэбит теплицабытын. Ата күһүн олох бүтэһигэр дылы от-оттоҕут манна оҕурсуулаҕыт дии. Хайдах кыах баарынан. Бу холобураһаҥа аһылыктанан эрэллэр дии. Бу голландскай балаана чекалина биир сиртэн түөрт, үс аһылыктаххар. Инньэ гынан сочнай баҕайы уонна туох баҕайы, чараас баҕайы хаҕа. Тамара Федотовна, буорун хайдах оҥороҕун? Буорунатан ыл ахсын манна туох перегной атыылыллар. Биир кула үс мөһөк биһон. Быйыл холобура 30 куулуллубут. Ону буккуйаан уонна ойууртан эбии буор киллэрэн күччүйдик кумахтыы түһээн оҥостобут. Аһатаҕын ду? Аһатабын. Аһатабыт, но только мин натуральныйынан аһатабын. Били коровье лепешка. Онтон атын куппаппын. Холобура туох даҕаны оннук ити химия иҥин химияны куппаппын уондулары куппаппын сып-сылаас эбитти аха бу маннык Аны теплицаттан биһи таҕыстахпытына күндү көрөөччүлэр манна кус, хаас, куурусса арааһа бар. Дьэ манна боллааным биһиги хаамай көмөлөһөччүбүт Валентин. Биһиги сиэммит кыра кыра сиэн уол, икки уоллаахпыт сиэн. Кин боллаанан бэйэтэ кэпсиэҕэ, үүннээйи үүннэрэрин наһаа сөбүлүүр. Эрэ кэпсээрэ. Здравствуйте. Здорово. Хас класс үөрэнэҕин? Токкос, быйыл токкоска киирэм. Манна эбээлээххэр кэлэҥҥин көмө буолаҕын дии. Уонна миэхэ эттилэр бу кустар эйиэннэрэ үһү дии. Эрэ баран кэпсээ. Көрдө. Хас кустааххыный? Билигин түөрт. Түөрт кустаах. Бар уолаттар баһылаах, тыһы биир да оһох. Тыһы баар буолбут буолан туох гынах этэ. Хымыы түүннэрэ. Элбэтиэх этэ. Онтон туох атылыах этэ. Көҕөттөр да. Онто бу инкубатор оҥороргор эбээҥ эппитэ рассада атыылааҥҥын хайаабытыҥ ол туһунан Хаччыбынан ылбытым. Рассада атыылыһыдьыбытым. Аны хоччо хамыйаммын инкубатор ылбытым, аны курс ымыттарын туох Үүннэрэбин. Таһаарабын. Таһаарабын. Хөбүлүүгүн да маннык дьарыктанаргын? Аһаа. Үчүгэй. Ханнык рассада хаамай үчүгэй ханааҕар боростойдук үүнэрий? Петуния. Петуния да? Аһаа. Эустома өрүүнэ. Онно ыараханнык. Онно ототоох. Портулак? Портулак кыра хиэмэтлэриттэн элбэх баайа ыарахан итинтэн. Дьэ бу петунияны бары өһөбүлүүллэр. Кыралар да буоллун, улахаттар да буоллун. Махтал маннык эбээлээҕи эһээҕэр кэлэн көмө буоларыҥ наһаа үчүгэй дии. Элбэх дьоҥҥо маннык холобур буолуоҕа. Вот, аха. Отон били кыра эрдэхтэриттэн көрө үөрэммиттэр бөкүннэр. Аха, инньэ гынан бу алта иһиэнтэн хаамай оҕуруччутун буһуйдьар. Аха. Бэйэтэ ол чахчы атыылаан харчы киллэринэн, онкатын эргитэн, дьэ хайыыр. Кинини боттун иһин олох апрель ыйтан ылаллар хэгэрим петуниятын. Эбээ бүгүн миэнин баччаны ыллылар, оччо хаччы киирдэ дии. Аты петуния хииметин бээҕит хайыгыт? Бэйэтэ атылаһар. Ай, барыта бэйэтэ. Постоянно манна хаччылаах буолар. Валентин дьарыгар да спортка нэһитиһилэр да бэслетнэ республика чемпиона Алдаҥа баран икки сыл баран күрэхтэһэн кэлбитэ хайыһарга. Онон те Пятин кыар дьарыгар дах диэххэ бириэмэтэ булах диэххэ Аа үчүгэй дии. Уонна ол быыһыгар кини рассада өссө. Ол быыһыгар рассадатын көрөр. Эбээлээҕи эһээтин көрө-көрө. Аха. Манна хаас хаар тибен кээспит киндер убайынан кэлэн ыраастаан биэрэллэр. Аха. Оччоҕуна теплица оттуллар. Аха. Маспытын игин Э, барытын хиэннэргит көмөлөһөллөр диэн. Маһыкала кина хайыталлар ити. Убайнаан иккиэн туохтан аһатаннар иккиэн субуодьуктууллар. Өр гымматтар итиккиэ. Дьэ, бу баран истэхпитинэ мин олус ураты остуоруйаттан кэлбит нуучалыы эттэххэ избушку на курьих ножках көрдүм һэп тойбохойго остуоруйа дьиэтэ баар эбит дии Василий Васильевич бэйэҥ туттуҥ дуо? Оҕо дьоҥҥо туттарбыппыт. Ини интернетке көрбүппүт. Ханнык улуус баарын точно өйдөөбөппүт. Мин кинини арый мантан атын этэ. Ону үтүктэммит этэ. Сразу били маһын кэрдэн бэлэмнээн маннык уолаттар били уолаттарбын кэпсэтэн туттарбыппыт. Бу атахтара олох дьиҥнээхтии били куурусса атаҕын курдук дии бу мана хантан булбуккунуй? Чугас манна холооһун бар. Били геологтар кэлэннэр холооһун бар таһаарбыттара. Ол онтон мин ойуттан баран саһан аҕаламмыт этэ тураттаахыппыт. Олох хас сыл буолла турбута? Уу, ыраатта. 16 сыллаахха. Оҕолор кэлэн манна эти хонуохтарын дэһэт. Хас сыллаах ким Германияттан дьоннор кэлэ сылдьыбыттара. Бу манна балаҕаны көрөн барбыттара, уонна манна хоммуттара. Икки киһи манна хоммута, сорохторо бу туох балаҕаҥҥа хоммуттара. Аар эмэ дьиэлэргэ барбыттар эмиэ. Очо иһиннэргит кэллилэр дааны бу дьиэлэригэр бараннар хынньаналлар, хоноллор да. Түгүлэр гыныктан оонньуур барыта бар, тиирдэрдээх, тиирдэрдэр үлэлиир. Өссө дьэ. Наһаа үчүгэй дии. Олох күндү көрөөччүлэр идеята мантан көрүҥ. Кыдьыктыы тиэргэммитигэр бу маннык остуоруйа курдук дьиэлэри тутаммыт оҕолорбутун туохха эрэ үчүгэйгэ угуйан. Уонна главное буоллааны били мандык тутуулаах игин буоллахынан оҕо атын илгэ барбаттар быһаатаабат диэ. Ол иһин буоллаанан били кини куһааны өрүтү кыайан ылбат холобура бэйэбит. Аха бэйэбит буоллаанан туо отон педагогтарбыт. Аха ол иһин туран били бэйэлэригэр манна. Дьэ манна оҕо бөҕө мунньустар. Элбэх оҕо кэлэр. Били батуттарын туруорабыт, бассейннарын туруорабыт. Бассейн онно бу. Бу кинилэр барбыттарын хомулунна. Били дьиэлэриттэн бассейҥҥа ыстаналлар. Да вот итиннэ уонна онно киирэн таҥастарын уларытталлар диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Ол буолла сабааны Санкт-Петербургтан специально аҕалбыппыт на курьер ножках баар буоллаҕынан сабаата баар буолуохтаах диэн эчиргэ ол ол олорор. Туох эбит уларытыы былааҥҥа баар да бу дьиэни? Хайда эрэ били. Ота чолханнык бу дьиэн ман куларта уларытар туһунан пока токуйдаабаппыт отон дальнейшем холобура уһайбаппыгар дөссө тутуулар баар буолуохтаахтар. Былааҥҥа элбэх. Оттон хантан иийии кэлбитэй бу маннык дьиэ тутар диэн? Ото ол интернеккэ көрбүппүт. Аан бастаан уонна көрөн бараммыт наһаа сөбүлээбиппит. Онтон туран биирдэ ото биһи оҕолорбутугар аан бастаан кинилэргэ беседка туттуппут. Ыалла били кыргыттар буолсун, ыалла ханаан оонньуулларыгар. Онно баппак курдук буолбуттара, атын ыал оҕолор кэлэннэр ити баадьык күүлэтигэр дьиэлэнэ сатыыллар этэ, бу верандаҕа киирэннэр дьиэлэнэ сатыыллар этэ. Ол иһин олорбут өрө бакаа кэрэрдэхтэринэ дьиэ туттарыахха диэн. Уонна маннык ураты дьиэ туттарыахха наада диэн. Оннук кэлбитэ. Наһаа үчүгэй. Илин өҥөргө баар быһылаата ол көрбүппүт. Нучча иһирдэр баар этэ. Илин өҥөр Нучча иһир этэ да. Нучча иһир этэ. Хайдар иҥин өҥөр курдук өйдөөбүтүм. Нучча иһиргэр. Бу кэнниттэн ботаническай саадтар үтүктүбүттэрэ. Аха. Туохтар маннык эмиэ на курьих ножках. Но только кинилэр иһэр маннык дьиэ киирии хуох инньэ сыппыта көстүүлээхтэр. Төһөр оҕолор астыналлара буолуо аны Наһаа астыммыттара. Наһаа астыммыттара. Онтон туран нөҥүө сылгар биһиги аныта балаҕанынан хайаабыппыт. Ону балаҕан туттубуппут кэннэ балаҕанан оҕолорбут туран биһиэхэ кыра диэни туттубут. Бээтэр бабушка, зачем у тебя такой большой домик? Ты что будешь делать диэн буолбут. Онум сыранан ыта бу маттан дэйэннэр манна оонньууллар. Аа дьэ улахан да улахан балаҕаны аны көрөбүт дии. Бу балаҕаҥҥа баран иһэн кыратык бу малинаны көрүөххэ. Манна оҕолор кэлэннэр малина өссө иһииллэр буолуо дии Малина иһииллэр ити кинилэр кинилэр хиэтилиннэр диэн специальный ити дьэдьэн үүннэр эбит үргүү дьоннор хиэтиннэр диэн. Барыта оҕолорго эбит диэн. Барыта оҕолорго. Бастан бэттэр таххыбыта, онтон бэйэтэ тарҕанан ити баран иһэр ити. Бэйэтэ таптаабытынан баран иһэр. Биһинди чугаһаабаппыт даҕаны. Бэйэтэ үүнэр. Чэ, балаҕаммытын көрдөрөбүт да күндү көрөөччүлэргэ. Бу иэни төһө буолар Василий Васильевич? Наһаа улахан балаҕан дии. Хэттэ 12, аҕыс түөрт. Аҕыс түөрт курдук буолар. Аҕыс түөрт квадрат метр. Бастаан кыра да, кырага мыппыт, онтон биир сүһүөҕэ кэлин кыраас тиэмит эбэн биэрбиппит. Бу тас өттүн киэргэлин бэйэҥ оҥорбутуҥ да эми? Аха, бэйэм оҥоробун тас өттүн. Тэ, хаһайка, киллэр. Чапаламмытыгар Биир маннан гастроллу дапсылар группа барды. Онно биир усулдан тахыдьар киһи кэпсээбитэ. Үс сыл устата балаҕан тутундум диэн. Кинилэргэ туран бөһүөлэктэр клубтара суох эбит. Ол иһин туран балаҕаҥҥа били постоянно суохтаан мероприятие барытын да буолар иһи балаҕаныгар. Онно бокуой гымматтар диэн кэпсээбитэ. Оны истэн баран давайте биһиэннэ тыбыры гыныахайын диэн таккырдааммыт эмиэ онтон иилэхэ барыламмыт эмиэ то эһилигэр уйа маһын билэмнээбит хаҕалаан киирэн барбыппыт. Биир сайын устатыгар Биир сайын устатыгар. Биир сайын устатыгар биэс биэс киһи кэлэн манна дьиэбитэ сыппыттара. Биир ый курдук тутан бүтэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй дии. Халгыны үчүгэйиэн. Хайын хөрүн үчүгэй баҕайы. Киһи таһыллаҕар киһи киирэн манна хөрүүкээн манна хаһыат ааҕардым манна хаһыат Оттугар остуолбаннара хаһыаппын ааҕабын. Тиэннэри чаны манна кэлэннэр билигин оонньууллар. Аха, манна оонньууллар. Манна бар муһуннахпытынан манна үксүн аһыыбыт, гынабыт. Аха, бырааһынньыктары манна атаарабыт. Аймахтар. Дьылы манна ылабыт. Хаҥа дьылга Манна. Манна елкаҕа турар. Елкабыт манна турар. Ото дьиэҕэ эмиэ елкаланабыт. Дед Мороз ыҥырабыт тураттан били. Онон манна улахан барааһынньык буолар. Наһаа үчүгэйдии маннык били элбэх оҕолоох, сиэннээх дьоҥҥо бэҕэ балаҕан туттан баран олох банкетный зал курдук дии. Дьиэҕэ баппакка тэлиһин бар манна кэлэҕит дии. Бырааһынньыктарга били уонна туох хилиэҥҥэ олохтоохтору кэлэллэр. Төрөөбүт күннэргэ, юбилейдарга. Онон син ити бырааһынньыктарга манна бокуойуһах буолабыт. Арендалыыбыт. Наһаа үчүгэйдии. Өссө хаччы киирэр. Өссө хаччы киирэр диэбит. Отон биһиги кыччыгыйга холобура түөрт мэһээк биир киһиттэн түөрт мэһээк уонна баһаалыста кэлиҥ илдьиҥ диэн. Тамара Федотовна, дьэ бу манна эн үлэлэриҥ быһылаах э бу? Аха. Ол бохтор бу кыбытыгынан тигиллибит. Кэпсиэҥ да бу. Аха. Бу кыбытыгынан тигэргэ осунуркаттан баҕарар этим. Оны боллаанан бу Тойбохойго Валентина Васильевна Федорова диэн кииттээхпит норуот маастара. Ол кини үөрэтэлээбитэ. Биэс хас чэ 5-6 сыл буолла быһылаах. Онтон кини үөрэтиитинэн бастаан ити кыбытык тикпитим аан бастаан. Бу диэн. Аха, ити. Аха. Ити тикпиппит, онтон дьэ хаҕалаан наһаа киһи били хынньанар дууһалыын. Уу чумпук олорон холобура биһи иккиэйэхпитэр баллаат. Уу чумпук олороммун төһө баарар айа тута хайгы туох да тыаһа уохха. Аха. Гын олоруохпун хэп. Киһи үөрэнин хэп эбит да Үөрэнин кыбытыкка. хэп. Хэп эбит. Мин Бу ол барыта илииннэн тиги. Аха. Илииннэн тиги. Бастаан ол көбүөрү тикпитим. Ол нараа турар көбүөрү. Көрдөрүөхпүт билигин. Наһаа үчүгэйди. Онтон бу иккис көбүөрүм. Маны валлаанын били Анатолий кэҥин бардахпытынан деталларын иччэ барабын кыра-кыра материалларбын уонна онно аттаран тигэн бараммын аҕалан холбуубун. Холбоон кэбиһэн. Холбуубун. Улахаттар холобур маннык материал бартын илдьэ барбаппын бу. Обонну кыра-кыралыы илдьэ баран баран ону аттарабын. Мин олох ураты талааннаах дьоннор курдук көрөбүн хэп маннык иистэнэр далбар хотуннары ону мин бэйэм эмиэ саныыбын мин хаһан эбит маннык иистэниэм дуу диэн так мен мен вышивкалыахпын иһин наһаа баҕарабын ол эрээри били хатаабаппын дии саныыбын Киһи хааһа кэллэҕинэн хайыыр эбит. Мин урут буоллаҕына маны көрө өйдөөн да көрбөт этим эдэр сылдьаммын. Онтон хааһыран бараммын көрөммүн ымсыырар буолбутум. Онтон дьэ ол Валентина Васильевнаҕа үөрэнэммин билигин иллэҥ бириэмэ буолла даҕаны мин маны тигэбин, иистэнэбин. Ол үксүн били кыһыҥҥы өттүгэр ити айыҥҥы хаас өттүгэр холобура ити туохтарбар үннээйилэрбэр сылдьабын. Уонна бу манна араас көрүҥнэрэ баар эбит дии. Аха. Бу эмиэ наһаа үчүгэй көстүүлээх дии. И манна просто ылан хантан да атыыласпат манныгы. Атыыласпат уонна туран били дьоҥҥо үлэһиэххин хайдах эрэ эн эмиэ чүөчэ курдуккун ол гынан баран хатар киһи кыбыстаһаныыр киһи хатыырын киһи тоҕо хатыахтааҕый диэн киһи хатыырын киһи хатыахтаах диэн туохтаахпын принциптаахпын онон итинник тахханчы бииртэн биир маннык таххан кэлэр кэлэр эбиттэ Василий Васильевич а бу тух көмүлүөгү ыйытыахпын баҕарбытым аха дьэрэ кэпсээрэ бу Тохунтаартан Николаев Юрий диэн киһи баар этэ. Кырдьаҕас миинэ хаастаах киһи. Манна оһчуттары көрдүү сатаабыппыт. Гынан баран ким даҕаны бу тугу көмөлөөгү тохтутар билбэттэр этэ, хайдах тутуохтарын. Онто ол киһибит эмиэ бастаан түһэрэппитэ, хаһан да тутан көрбөтөҕүн гынан баран төбөбөр баар диэбитэ. Онон боруолаан көрүөм диэн ол кэлэн бу манна эмэ дьиэбитигэр хонно сытан эмиэ икки күн хонно быһалаа этэ. Икки күн иһинэн бүтэрбитэ. От иһин наһааннык туох былыргы туох майгыннааҕа хайдары туох атыннык тутан таһаарбыт таһаарбыт этэ. Ити үөрүйэҕэ суох баар. Аты кэлин били онно манна сылдьан көрдөххө кэмэлиттэн ула атын эбит. Быһыыта. Аты бу оһох диэн болор буоллаҕа дьэ чоон. Уонна бу маннык иннитигэр бу Маһын аһары бараҕаттыыр кыыбы. Ол иһин туран бу манан Кыымын тыраахха дыбыраар. Ото бу кыһын бу эрэ буарда чон отопление хайдаҕый? Центральное отопление. Дьиэттэн бу хессиэнэ киирдэн Ол аллараннан барар ити. Вот, онон ити арыы сылаас соҕус. Батарея көрдүү хатаатым, батарея булбатым, ачыы муох буоламмын хатаан көрдüm. Алларанан регистр барар ити, уһун ити. Ол эргийэ барда ди, ол аллараннан. Ээ, дьэ көрүк хара. Үөһэннэн холобура бар хайаабат, тахсыбат, тахсыахтаах. Тамара Федотовна олох былыргы ыскаап турар дии. Хантан кэлбитэ? Ото бу ыалтан атыыласпыппыт. Дьиҥин аһара былыргы буолбатах. Олох былыргы манна уус баҕайы оҕонньор баар этэ. Аха. Ол оҥоруутун ыскаабы үтүктэн оҥоһуллубут ыскаап. Аха. Ону балаҕанынан бараммыт ити ыалтан атыыласпыппыт. Наһаа үчүгэй. Бу көбүөр эппитиҥ диэбэт да. Аха. Бу буоллаҕынан бастакы көбүөрүм этэ. Он бу вышивката буоллаҕына Мариялыы тигии диэн бу барыта вышивка. Биир күһүн ыһыпта дьоһубуну маннык тэҥнээн тэҥэстаһан. Ото иистэтэр буоллаҕына дьиэҕэ тууда гыммаппын диэбит. Барыта аһылыгы паапабыт бэрийэр, кэлэ аһаатыбыт диэтаанан кэлэн олор остуолга олорон аһыыбын. А ты үчүгэй Василий Васильевич остуол үтэрейэн кэбиһэрдэ. Уонна уон уонна Сэлэннэр киһи Аһаан бүттүм даҕаны мантыкабар кэлэбин бэйэтэ хомуйар. Аһаа мин былаанан хобунна олорон үлэм он били бириэмэтигэр. Это үлэм кэнниттэн кэлэммин маннык истэнэбин. Тамара Федотовнаны Василий Васильевичы кытта кэпсэтэн наһаа диэн мин астынным, дуоһуйдум. Өссө да кэпсэтэ туруохпун баарабын диэбэт да, бу балаҕантан тахсан өссө тас көрүҥүн көрдөрүөххэ. Уонна дьэ бу эдэр дьоҥҥо, ыалга Тамара Федотовна, Василий Васильевич туох сүбэ ама биэриэ этигитий? Ол туһунан кыратык этиэххит дуо? Отон билигин материал элбэх, баҕар наада. Уонна били үлэттэн тураадьыахха наада. Биири оҥостуоххут, онтон туран ол бииргитин дуоһайдаххытынан холобура тоҕо атын оҥостуоҕай киһи сыл ахсын кыра-кыралаан эбиллэн иһэр буоллаҕа дии. Сразу барта туохтааны кыайтарбат, она ханааны түһэрбэккэ эбилгин да сүлүгэрдээх көмө бар. Холобура биһи дьиэбит туттарбыт хаанан хантан да көмө суоҕа этэ. Хэп ол гынан баран иһин дьиэ туттан киирбиппит бэйэбит наһаа оһон алтаһыллаахха. Онтон туран дьэ оннук эбэн эбэн истэххитинэн туох барта хатанар. Аха. Дьэ, махтал, күндү көрөөччүлэр, Тойбохойго маннык талааннаах дьоннору кытта билсиһэммин наһаа үөрдүм. Уонна дьэ аныгыскы көрсүөххэ диэри.